Savremeni štampani i digitalni udžbenici Vulkan znanja, srpski izdavač udžbenika, deo Vulkan izdavaštva, domaći autori, profesori i nastavnici sa višegodišnjim iskustvom u nastavi, štampano u Srbiji, za nove generacije, Vulkan znanje za najbolje obrazovanje. Dobro večer, dobrodošli na webinar za istoriju gdje ćemo pričati o našem udžbeniku za 5. razred. Moje ime je Milica Cvetinović, urednica u izdavačkoj kući Vulkan znanje, a sa nama će večeras biti i Davor Arsić, profesor istorije i recenzent na našim udžbenicima za istoriju. On će vam nešto bliže ispričati o našem udžbeniku za 5. razred, a ja bih vas samo pozvala da ostavljate komentare i postavljate pitanja u toku samog webinara. Trudit ćemo se da vam što pre odgovorimo na pitanja. Ispričat ću samo ukratko da ćete tokom webinara, odnosno pred sam kraj webinara, dobiti upitnik. Iskočit će zapravo jedno crveno polje u vrhu ekrana koje vas molim da kliknete da bi se dobili potvrdu o prisustvu u ovom webinaru. A večeras ćemo zapravo pričati o 5. razredu, međutim mi kao izdavačka kuća smo spremili udžbenike iz istorije od 5. do 8. razreda. Kao što vidite, autorka udžbenika za 5., 7. i 8. razred je Vesna Dimitrijević, a Danijela Ćirković napisala je udžbenik za 6. razred. Ono što je važno da napomenem jeste da vi ove godine možete da birate ponovo udžbenik za 5. razred, stoga vi kao naši korisnici možete da dobijete štampani primerak udžbenika, zatim digitalni primerak udžbenika, i ono što nudimo našim korisnicima jeste i priručnik za nastavnike koji u sebi sadrži pripreme za čas, globalni i operativni plan za nastavnika, zatim 15-minutne provere, kontrolne vežbe, a ove godine za 5. razred je pripremljen i materijal za individualizovan i prilagođen način rada sa učenicima. Takođe dobijate i pedagoški dnevnik i plakat za učionicu. Dakle, tokom samog webinara možete da postavljate pitanja, a ja bih sada pozvala Davora Arsića, profesora istorije, da vam se pridruži i bliže vas upozna sa udžbenikom istorije za 5. razred. Davore, dobroveče. Dobroveče svima. Dobroveče. Evo, uključio sam se. Milica me upravo predstavila. Radim u osnovnoj školi Akademik Radomir Lukić u jednom malom selu, zove se Miloševac, tu pored Velike Plane, u opštini Velika Plana, i radim u Velikoplaninskoj gimnaziji. Koristim u osnovnoj školi Vulkanove udžbenike, radio sam i kao recenzent, već par godina je to uspešna saradnja, i u par crta bih vam istakao šta je to što udžbenik za 5. razred čini prosto pristupačnim. Ne znam sad da li ste već imali prilike da koristite Vulkanove udžbenike do sada u praksi ili ćete sad prvi put da se sretnete sa njima. Uglavnom, eto, u par nekih crta prosto da vidite šta je to što ga čini ovako praktičnim zapravo. I vama u nastavi, ono šta je to što je dobro, što zapravo bi pomogli učenicima zapravo u savladavanju gradiva u 5. razredu ili kod kuće u toku samostalnog učenja. I ovde u samom startu, odmah na početku, kada pogledate sadržaj, eto, jedan učenik 5. razreda kada otvori udžbenik, on može da vidi lepo koncipiran sadržaj gde se vidi da su nastavne teme jasno i kratko formulisane, naslovi nastavnih jedinica ili popularnih lekcija su takođe jasno i precizno definisani. Sadržaj, kao što vidite, prilagođen uzrastu učenika,
i prati plan i program koji je predvidelo Ministarstvo prosvete zapravo. Tako da već taj susret sa udžbenikom kod petaka ne bi trebalo da stvara nekakav otpor ili nekakav strah, zapravo prosto čeka ih sadržaj koji obično petacima je najzanimljiviji. Gradivo u 5. razredu obično bude učenicima nekako i najzanimljivije, najinteresantnije. Kao što sam već rekao, sadržaj prilagođen uzrastu učenika, obim lekcije takođe, lekcije nisu preobimne, vidjet ćete tokom izlistavanja slajdova zapravo, ili ako već imate primjerak udžbenika kod sebe ili ste prelistavali, da zapravo su same lekcije vrlo pristupačne. Udžbenik je usmeren ka postizanju ishoda, tu postoje obavezni i preporučeni sadržaj. Ono što se da već odmah primetiti, imate na primjer odeljak Saznaj više, gde se učenik usmerava na te neke preporučene sadržaje, dodatne sadržaje. Takvi odeljci, kojih ima puno u udžbeniku, sadrže dodatne informacije, neke zanimljive opise zanimljivih događaja, anegdota i imaju određene ilustracije, tako da to je sve nešto što zapravo treba da pomogne učenju i da zapravo proces saznavanja učini zanimljivim i dinamičnijim. Ono što je i malo pre rečeno, i ovde na kraju krajeva se odmah da primetiti, imate odmah u startu na samom početku nastavne jedinice ključne reči, na što treba obratiti pažnju tokom učenja, postoje uvodna pitanja, motivaciona pitanja, jasno su istaknuti naslovi i u samom tekstu možete vidjeti da su pojedini važni pojmovi naglašeni, da su podebljani. Najveći problem, pretpostavljam da znate iz prakse, kod učenika 5. razreda je da zapravo odvoje bitan sadržaj od nebitnog, dok se oni uhodaju zapravo sa svim tim stvarima, tako da i sam tekst zapravo ih usmerava na to na što da obrate pažnju, šta je to što je važno i tako dalje. Iako ćemo nešto malo kasnije da pomenemo dodatno istorijske karte, ovde na primjeru možete da vidite zapravo da su istorijske karte koje su date u udžbeniku zapravo solidnog formata, da su prilično jasne, informacije koje su na njima date se jasno uočavaju, legenda je lepo prikazana i tako dalje. Vratit ćemo se kasnije nešto i istorijskim kartama. Samo sekund. Dalje, kad već govorimo o sadržaju ovog udžbenika, ovde isto vidite, istaknute su neke stvari u tekstu, na primjer, isto imate kroz ceo udžbenik, sa strane na marginama su izdvojene nepoznate reči, nove reči. U 5. razredu ne samo da se sreću prvi put sa istorijom kao naukom, nego se sreću sa čitavim nizom njima nepoznatih reči i pojmova. Sve te reči su posebno istaknute na margini i na kraju udžbenika postoji čitav rečnik, znači sve te reči su prosto stavljene na jedno mesto, tako da mogu i tamo da pronađu sve što ih zanima vezano za objašnjenje tih pojmova. Kod samog sadržaja udžbenika, ono što sam malo pre rekao, koje su to sad važne stvari koje zapravo treba istaći ovde, to je da udžbenik odlikuje to sad horizontalno i vertikalno povezivanje sadržaja, da ima taj interdisciplinarni pristup koji je sad aktualan zadnjih par godina, gde se ide i insistira zapravo na korelaciji sa drugim predmetima i sa drugim naukama. To zapravo stvara jedan veliki prostor za drugačiji način saznanja, gde određene istorijske procese, pojave, fenomene mogu potpuno drugačije sada da doživljavaju, da uče, da saznaju i tako dalje. Na početku svih nastavnih jedinica imate
kao što sam malo pre rekao, uvodno na motivacijona pitanja, ali na kraju takozvanih lekcija imate pitanja i zadatke kroz koje učenici mogu da provere koliko su i kako zapamtili ono što su prethodno učili. To su pitanje i zadaci koji postiču razvoj hronološkog mišljenja, analitičkog mišljenja. Ukoliko imate taj interdisciplinarni pristup, onda postiču i određenu kreativnost, gde oni sad mogu da koriste saznanja iz različitih predmeta da bi došli do određenog zadatka, što je zapravo neki vid kreativnosti. Hronološko mišljenje tu posebno možda i važno, jer znate sami iz prakse koliko zapravo učenicima 5. razreda treba vremena da zapravo shvate protok vremena u istoriji i sa koliko god da se vi u samom startu na početku školske godine potrudite kroz crtanje lente vremena i da im objasnite zapravo pojam vremena, pretpostavljam da vam se desi i kasnije, možda čak i u drugom polugodištu, da kad, na primjer, se pomenju punski ratovi ili se daju godine rođenja i smrti nekog državnika ili političara koji žive pre nove ere, da vas uvek neko od učenika pita pa kako to vreme ide unazad. I onda ponovo se crta lenta vremena, ponovo se sve iz početka objašnjava. Tako da to hronološko, taj pristup zapravo treba vremena petacija malo da se uhodaju, što se toga tiče udžbenik ima tih kroz razne pitanja i zadatke, oni mogu to sad savladaju. Dalje, šta bih još ovde istakao, to je posebno ovako zanimljivo kod ovog udžbenika za 5. razred, što obilo je istorijskim izvorima. Ima jako puno odlomaka, kraćih, dužih, negde imate, na primjer, da su data 2 odlomka iz različitih istorijskih izvora, pa se od učenika traži da ih pročitaju, da ih uporede i gde se zapravo ostavlja prostor, pošto u nekim stvarima nema konačnog odgovora, nema konačnog rešenja, da se prosto ostavlja učenicima i nastavnicima prostor za razgovor, što je možda i najvažnija stvar u nastavi istorije. Na mnoga pitanja zapravo nema konačnih odgovora, ali to ne znači da o tim nekim stvarima ne treba razgovarati i debatovati, nego baš naprotiv. I ko što znate i sami, učenici 5. razreda još uvijek imaju onaj izraženi entuzijazam. Ako neko voli da priča i da daje svoje mišljenje, da se javlja, to su upravo oni. Jako puno istorijskih izvora ima u samom udžbeniku, tako da to možete dosta da koristite u nastavi. Oni kroz te odlomke osete duh vremena, način razmišljanja ljudi koji su živjeli vekovima pre njih. U tim odlomcima ima i zanimljivih stvari, smešnih, simpatičnih, tako da to su sve momenti koji mogu dodatno da osveže nastavu, da tih 45 minuta ne mora nužno da prođu klasično kao što smo navikli do sad. I ovde sad dolazimo do istorijskih karata, ono što sam malo pre pomenuo, ovde se mnogo bolje vidi, izraženije se vidi, su kvalitetno urađene, detalji na tim kartama se jasno vide, informacije koje su njima potrebne da bi razumeli određene istorijske događaje su zapravo jasno naglašeni, legenda je jasno prikazana i inače format tih karata u udžbeniku nije mali, su uglavnom jasno se vide, tako da ja nekad ako zaborave istorijski atlas, pravo da kažem, u poslednje vreme i ne insistiram toliko baš na istorijskom atlasu, zato što u udžbeniku ima dobrih ilustracija, tako da ako baš i zaborave, nemaju istorijski atlas, vrlo lako mogu da koriste ove karte koje su date u udžbeniku. I tu se jasno, imate ovde primjer,
jasno se vide neke stvari, neke ratove drugačije pamti, drugačije uče kad imaju lepo to prikazano zašto se neka bitka desila baš na tom mestu, a ne na nekom drugom. I onda preko tih detalja koje oni vide, koji su prikazani, ili ako ih postaknete na razgovor na tu temu, onda oni prosto vide da se ništa zapravo ne dešava slučajno, da se postoji neki određeni razlog gde se bira, na primjer, mesto bitke, zašto se baš tu počinje rat i tako dalje. I evo, tu sad negde pred kraj, znači sve kada se sabere, oduzme, u principu udžbenik vam omogućava individualni, grupni rad, baš ono malo pre kad sam pomenuo i izvore, imati projektne zadatke na kraju krajeva, predloge projektnih zadataka u udžbeniku, to su sve momenti gde vi zapravo možete da postičete kod učenika zapravo i debatu, i grupni rad, i rad u parovima, individualni rad, kako god, ako će kod kuće da pišu neki kratak sastav ili, ne znam, prezentaciju da osmisle ili možda čak i esej. Naravno, tu ima momenta za povezivanje sa lokalnom istorijom, projektna nastava, to sam malo pre pomenuo, znači imate tu nekoliko predloga, s druge strane, naravno, uvek se ostavlja vam prostora ukoliko vi u toku nastave dobijete neku ideju ili nešto za nekakav projektni zadatak, vi tu uvek možete da dodate. Eto, toliko, to u tim nekim kratkim crtama, šta je zapravo dobra strana udžbenika, šta je prednost zapravo udžbenika za 5. razred i šta je to što bi i vama i vašim učenicima zapravo olakšalo rad. Eto. Ukoliko imate neko pitanje ili nešto, slobodno postavite. Toliko za sada od mene. Da, hvala Davore. Hvala i vama što učestvujete na ovom webinaru. Evo, mi smo ukratko prezentovali vama, zapravo Davor vam je ukratko prezentovao udžbenik za 5. razred. Ukoliko imate neko pitanje, naravno možete postaviti, mi ćemo odgovoriti. Evo, mi da nastavimo onda dalje sa prezentacijom. Dakle, Davor je ispričao o štampanom udžbeniku za istoriju za 5. razred, a izdavačka kuća Vulkan znanje sarađuje već dugo godina sa obrazovnom platformom Mosaic Education, najsavremenijom obrazovnom platformom, i zajedno sa njima stvaramo digitalne udžbenike koji vam mogu pomoći u nastavi istorije. Naši digitalni udžbenici i konkretno udžbenik za 5. razred dobio je trajno odobrenje, što će reći da je zapravo sve ono što se nalazi u njemu pregledala je komisija i prosto je odobren zvanično, tako da vi svakako možete da ga koristite u nastavi, a ono što digitalni udžbenici Vulkan znanja omogućavaju vama kao nastavnicima jeste da možete da ih koristite u online ili offline režimu, odnosno možete da koristite bez internet konekcije, dovoljno je da samo jedan put preuzmete digitalni udžbenik i onda ga možete koristiti bez interneta. Možete ga koristiti na interaktivnoj tabli, računaru, tabletu ili pametnom telefonu, a princip naših digitalnih udžbenika, bez obzira da li je to istorija ili bilo koji drugi predmet, ogleda se u tome da su bogati 3D zapisima, video zapisima, fotografijama ili galerijama, a na kraju svake lekcije nalazi se taj dodatni set zadataka, kako ih mi zovemo interaktivni testovi, i ono što čujemo od nastavnika jeste da ih često koriste da li u završnom delu časa kao neku kratku proveru znanja ili narednom času kao neki alat u uvodnom delu časa kako bi prosto proverili znanje učenika. Povratne informacije su i od učenika da im je zanimljiv takav način provere, zbog toga što imaju tu samoprocenu
koja im olakšava prosto i tu da vide dokle su stigli. A ja bih sad ukratko najavila i webinar za digitalne udžbenike u predmetnoj nastavi. Na tom webinaru će biti detaljnije pričano o mogućnostima šta vi sve kao nastavnici možete da koristite ukoliko koristite naše digitalne udžbenike, kako možete da ih koristite na času, kako da pravite prezentacije i kako da delite domaće zadatke učenicima. Ukratko, ono što mi kao izdavačka kuća, što nas karakteriše, jeste zapravo da su svi ti sadržaji koji su dodatni interaktivni testovi, koji su zapravo dodatni deo udžbenika, nastaju u saradnji sa vama, odnosno to su pisale vaše kolege, tako da uvek smo tu za tu saradnju i pozivamo vas naravno ukoliko želite da postavite bilo kakvo pitanje, sugestiju, da to učinite sada ili na mail. Svakako bismo sada onda pustili taj kratak video i naravno još jednom podsjetila da imate priliku 22.2. u 18 časova da prisustvujete webinaru. Izdavačka kuća Vulkan Znanje vam predstavlja najsavremeniju platformu za e-udžbenike. Digitalni udžbenici Vulkan e-znanja u potpunosti prate zahteve današnjih generacija učenika i savremenog obrazovanja. Vulkan e-znanje je obrazovna platforma nastala u saradnji sa kompanijom Mosaic Education. Jednostavna za korišćenje. Mogućnost isticanja sadržaja, podvlačenja i uvećavanja. Više od 1200 3D modela i animacija pomoći će učenicima da lakše savladaju gradivo i vizualno im približiti najrazličitije sadržaje. Ovi modeli sadrže dodatne informacije, kvizove i virtualne šetnje. Na osnovu 3D animacija možete i sami kreirati zadatke za provjeru znanja. Više od 110 interaktivnih tematskih alata i igara koje će sticanje novih saznanja učiniti zabavnijim i interesantnijim. Namenski alati za svaki predmet. Mogućnost dodavanja fotografija, video i audio zapisa. Različiti tipovi testova za provjeru znanja. Na kraju svake lekcije u digitalnim udžbenicima nalaze se interaktivni testovi sa pitanjima i zadacima za provjeru znanja. Učenici odmah dobijaju povratnu informaciju o tome da li su tačno uradili zadatak. Jednostavno pravljenje prezentacija i priprema za časove. Geometrijski alati.
Može se koristiti na računaru, tabletu i pametnom telefonu. Svim digitalnim sadržajima može se pristupiti i bez internet konekcije. Vulkan znanje za najbolje obrazovanje. Eto, imali ste priliku da odgledate i ovaj promotivni video i da još jednom najavimo, dakle, taj webinar gde ćete moći da saznate kako možete da koristite i usavršite znanje kada je reč o digitalnim udžbenicima u vašoj nastavi. Ovde vidite mail gde možete da pošaljete bilo kakve komentare i sugestije, a u gornjem delu ekrana sada vidite upitnik koji vas molim da popunite kako biste dobili potvrdu da ste prisustvovali ovom webinaru. Ostavit ćemo nekih 10 minuta da ga popunite i naravno tu smo za sve što ako ima nekih pitanja za sad. Dakle, 22.2. u 18 časova je taj webinar, a ja svakako želim da iskoristim priliku da se ispred izdavačke kuće Vulkan znanje zahvalim vama koji ste bili ovde prisutni u petak u 6 časova da odslušate šta je ono što izdavačka kuća Vulkan znanje je pripremila za vas, za narednu školsku godinu. Tako da hvala vam, mi smo se potrudili da naše izlaganje bude koncizno i kratko, da vam ne oduzmemo mnogo od vikenda i naravno hvala na pažnji i tu smo uvek za vas. Javite se. Prijatno. Hvala Davore takođe na izlaganju. Doviđenja.